Vamos a armar el arbolito de Pascua. Sí. ¿Cierto, Jasi? Sí. Mira, esta es una rama y la voy a poner aquí. Oh. Déjate. Cleme, a ver los adornos. Ahí está. No se va a bajar todo. Y tenemos el desastre en la casa porque estamos haciendo el árbol, ¿no, Jasi? No, este no va. Ay, Christmas. Ahí va. Nadie se lo ¿Te gustaron el arbolito? Hola niños. Oh. Hola niños. Un viejo pascuero satánico. La culpable de que no funcione mi Octobox. ¿Quieren ver cómo trabaja Ignacio Alves? Yo les voy a hacer cómo trabaja con Ignacio Alves. Zapatillas. Pones. Te sientas y con un botón, un dedo eres fotógrafo. Ahora. Bueno, que eran la raja, esa es la foto. Esa es la foto. Corte. Comprar un cortacartón en el lugar donde se compran cosas ¿No se compran cortacartones? y venían sin cuchillo, no estafaron, así que hay que volver. Mañana es la graduación de la Jacinta y como soy un papá comprometido, vine con el Álvaro y va a venir el Felipe y vamos a ensayar porque van a cantar los niños una canción de Bob Marley. Así que mañana es el día. Primera vez que vamos a ensayar y un niño.